Шупашкарта республика шайӗнче шахмат енӗпе тӑхӑр ҫултан кӗҫӗнреххисем хушшинче ҫулсерен иртекен турнир вӗҫленчӗ. Вунӑ ҫул ытла йӗркелекен ӑмӑртӑва кӑҫал «Спартак» спорт шкулӗнче йышӑнчӗҫ. Унта Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенчен, Кӳкеҫ поселокӗнчен тата Красноармейски районӗнчен алла яхӑн ҫамрӑк шахматист тупӑшрӗ. Тӑватӑ куна пынӑ турнир Швейцари меслечӗпе иртрӗ. Кун пек чухне пӗрремӗш тапхӑрта ӑнмасан та тупӑшуран тухса ӳкекенсем ҫук. Пирвайхи турта кама хирӗҫ выляссине компьютер программи палӑртать. Кайран ҫӗнтерӳҫӗ ҫӗнтерӳҫӗпе, выляса яни хӑйӗн пеккипе малалла тупӑшать. Ӑмӑрту ҫичӗ тапхӑрпа иртет. 60 минут вӑхӑт тата хушма вунӑ ҫеккунт параҫҫӗ шахматистсене. Шупашкарта пурӑнакан Ванерккесен ывӑлӗпе хӗрне ҫак вӑйӑ виҫӗ ҫул каялла кӑсӑклантарса янӑ. Тӗрлӗрен пулать, хӑш-пӗр чухне хаваспах выляҫ, тепӗр чухне, паллах, ывӑнса та ҫитеҫ. Но ҫапах та эп шутлап, ҫак шахмат вӑййи ачасемшӗн питӗ усӑллӑ. Вӑл вӗсене лайӑх шутлама, тӗрӗс шутлама пулӑшать. Шахмат вӑййине выляса илнӗ пӗлӳсем пурнӑҫра та кайран кирлӗ пулаҫҫӗ тесе шутлап. Ҫавӑнпа ӑмӑртусене те хутшӑнатпӑр. Турнира хутшӑнакансен йышне ӳстересси мар, вӑйӑ пахалӑхӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗншӗн, теҫҫӗ ӑмӑртӑва йӗркелекенсем. Меслет ҫук йӗркене тытса пыма. Вот пӗлтӗр вылянинчен ҫурри катӑлнӑ. Тепӗр ҫул каллех ҫавӑн пек катӑлать. Мана мӗн савӑнтарать? Вӗсем выляма туртӑнни савӑнни ҫак доска умӗнче, ну, хӑш-пӗрисем, конечно, макӑраҫ вылясан хыҫҫӑн. Пирӗн ытларах курас килет вӗсен ӳсӗмне. Ытларах курас килет ашшӗ-амӑшсем пулӑшнипе вӗсем ҫынлӑхне нумайрах хӑйсене впитывать тума Ҫав, ҫав тӗп тӗллев пулмалла пирӗн. Чӑваш Енри турнирта ҫӗнтернисем йӑлана кӗнӗ йӗркепе Костромара ҫу уйӑхӗнче пулакан Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑнӗҫ. Унта чи вӑйлӑ тӑватҫӗре яхӑн ҫамрӑк шахматист пуҫтарӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.